di rumah, Nabi kata, wahai Fatimah, kalau ada siapa nak jumpa aku, kata aku tak mau terima tetamu, aku uzur. Selang beberapa ketika tuan-tuan, rumah Nabi diketuk orang. Fatimah bergegas buka pintu. Buka, tengok di depan rumah Nabi ada seorang lelaki. Tengok wajah dia seram sejuk. Tengok pakai baju putih. Fatimah tutup. Ya Rasulullah, di luar sana ada seorang lelaki, bila aku tengok wajah dia seram sejuk aku. Siapa dia Rasulullah? Pakai baju putih. Nabi kata, benarkan dia masuk. Dialah yang memutuskan nikmat dan kelazatan dunia ini. Dialah malaikatul Israel. Israel masuk duduk sebelah kiri Nabi. Dia kata, Nabi tengok tuan-tuan, menyerupai seorang lelaki. Nabi tanya, wahai Israel, apakah telah sampai ajalku? Israel kata apa? Ya Rasulullah, aku telah mencari akan umurmu. Pagi ni pagi yang terakhir untuk kamu ya Rasulullah. Tak ada lagi. Nabi kata, wahai Israel, mana Jibril alaihissalam yang sentiasa bersamaanku ketika susah, ketika senang? Jibril duduk di langit ketujuh turun, duduk sebelah kanan Nabi, menyerupai seorang lelaki. Aku di sini ya Rasulullah. Nabi tanya, wahai Jibril, kenapa tak bersama denganku di saat kematianku? Jibril kata apa? Ya Rasulullah, aku tak mampu melihat saat kematian kamu ya Rasulullah. Nabi kata apa? Wahai Jibril, tidakkah aku ni kekasih Allah? Apakah mati ni sakit bagi aku ke, wahai Jibril? Jibril kata apa? Wahai Rasulullah, walaupun engkau kekasih Allah, tapi ni mati ni sakit ya Rasulullah. Saya nak tanya tuan-tuan yang ada ni, tuan-tuan ni kekasih Allah kan? Lalu Nabi kata, wahai Israel, bila aku mati, apa aku dapat? Bila kau macam itulah. Maka Jibril kata apa? Bila engkau meninggal, kau yang pertama akan masuk syurga. Ni kami para malaikat akan menanti roh kamu sampai bertemu dengan Allah. Engkau yang pertama akan bagi syafaat. Nabi disebutlah. Bila sebut tu, Nabi kata, alhamdulillah. Wahai Jibril, bagaimana dengan umat aku? Nabi kata, ni nak mati ni. Nak mati ingat lagi. Bagaimana dengan umat aku? Bagaimana dengan umat aku? Nabi Jibril kata, umat kamu yang pertama masuk syurga. Ada yang masuk syurga tanpa hisab. Engkau bagi syafaat ya Rasulullah. Nabi pun tenang. Kalau demikian, wahai Israel, ambil nyawa aku. Tuan-tuan, bila dia ambil 12 Rabiul Awal yang kita sambut hari kelahiran Nabi itu, itulah hari kematian Nabi. Lalu dikata dalam kitab, Israel ambil nyawa Nabi ni daripada hujung kaki ni. Ditarik dengan sampai dekat lutut. Nabi kuatkan suara, Allah, ya Israel, mudahkan aku kekasih Allah. Lalu kata Israel, ya Rasulullah, aku tahu kau kekasih Allah, tapi ini paling mudah ya Rasulullah, tak ada lagi ya Rasulullah. Nabi kata, kalau demikian ambillah nyawaku. Ditarik lemah lembut, bang, kekasih Allah bang, bukan kita bang. Sampai dekat pusat, Nabi kuatkan suara, Allah, wahai Israel, mudahkan aku ni kekasih Allah. Menangis dikatakan Jibril dengan Israel, ya Rasulullah, ini paling mudah ya Rasulullah, tak ada lagi ya Rasulullah. Nabi kata, kalau demikian ambil. Ditarik nyawa Nabi. Itulah yang berselisih urat kaki, urat tangan kaki ni. Masa itulah tuan-tuan, ni nama Ghararah, dada berolak. Ketika dada berolak itulah Nabi kata apa? Rafiqul A'la. Nabi kata, Tuhan paling tinggi. Lalu Nabi celupkan tangannya dalam bejana yang ada air. Nabi sapu daripada atas ni sampai ke bawah. Sebab apa? Tak tahan menghadapi sakaratul maut bang. Inilah kiamat yang kita akan lalu, tuan-tuan. Lalu disebut dalam setengah kata, Nabi sebut salah, setengah kata ummati yang tu khilaf, setengah sebut salah. Lalu Nabi sapu ni. Ketika Nabi kata Rafiqul A'la, Tuhan paling tinggi, tuan-tuan. Lalu tuan-tuan, ditarik nyawa Nabi ni. Kemudian tuan-tuan, Nabi sebut Rafiqul A'la, salah, nisa'ukum, perempuan jaga. Kemudian nyawanya keluar melalui ubun-ubunnya. Tersebarlah haruman kasturi yang tak dapat dicium oleh manusia dan jin. Rasulullah sallallahu alaihi wa ala wasallam mempunyai mikhdab. Mikhdab ini tempat untuk diisi air. Baik itu kecil sebagaimana tadi yang digambarkan tak cukup tangan masuk, ada pula yang mikhdab tempat
air yang besar, di mana di situ Nabi berada di dalam macam baldi besar untuk di situ, dan dituangkan air ketika Nabi berada dalam keadaan sakit dan hendak hadir bersama dengan para sahabat melakukan salat dan juga untuk memberikan nasihat. Kata Siti Aisyah meriwayatkan ketika Nabi sudah mulai berat badannya, yakni mulai sakit semakin parah, meminta izin kepada istri-istrinya untuk berada di rumahku. Terakhir waktu itu setiap kali Nabi berada di rumah istrinya, Nabi bertanya, esok di tempat siapa? Esok di tempat siapa? Yakni bertanya, Nabi kerap untuk bertanya. Istri-istri Nabi faham kalau Nabi banyak bertanya ini adalah Nabi tergesa-gesa untuk berada di rumah Siti Aisyah radhiyallahu anha warḍaha, disebabkan oleh kerana Siti Aisyah adalah istri Nabi yang ada kedudukan tersendiri di hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terakhir ketika berada di rumah Siti Maimunah yang memahami maksud Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka mereka semua istri Nabi bersepakat untuk mengizinkan baginda Rasulullah berada di rumah Siti Aisyah radhiyallahu anha warḍaha. Daripada sini kita mengambil satu pelajaran, yaitu kewajiban untuk mengagihkan apa yang menjadi hak kepada istri, termasuk kepada hak untuk berada di rumah istri bagi mereka yang mempunyai lebih daripada satu istri, termasuk kepada Nabi SAW pun wajib memberikan hak istrinya pengagihan hari dan juga masa. Oleh sebab itu dalam keadaan sakit pun juga Nabi didokong untuk datang ke rumah istrinya yang fulana, istrinya yang lain, sebagai memenuhi apa yang menjadi tuntutan di dalam agama terhadap Nabi, termasuk di dalam pengagihan masa dan juga waktu untuk istri-istri Nabi SAW. Nabi tidak mengatakan aku nak di rumah Aisyah. Seakan-akan kalau mengatakan demikian akan tergugur kewajiban yang diwajibkan oleh Allah di dalam mengagihan kepada masa dan waktu istri-istri Nabi yang lain. Tapi Nabi memberikan isyarat, yakni meminta izin dan ridha daripada istri-istri yang lainnya, yang pada akhirnya mereka mengatakan ridha dan dibiarkan Nabi SAW berada di rumah Siti Aisyah radhiyallahu anha warḍaha, sehingga katanya ketika mereka istri Nabi mengizinkan Rasulullah berada di rumahku, maka Nabi keluar daripada rumah Siti Maimunah. Siti Maimunah adalah ipar kepada Sayyiduna Abbas bin Abdul Muttalib. Abbas istrinya itu saudara dengan Siti Maimunah, istri Nabi SAW. Kemudian makanya di sini dikatakan bahwasanya Nabi didokong atau dibantu oleh dua orang. Satu Abbas bin Abdul Muttalib, dan yang kedua, yang satu orang lagi adalah tak disebutkan namanya di sini. Dalam riwayat yang lain dalam Sahih Bukhari, Sayyidina Abdullah bin Abbas mengatakan bahwasanya yang satu lagi di sebelah yang dokong Nabi, yang bantu Nabi keluar daripada rumah Siti Maimunah ke rumah Siti Aisyah adalah Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Digambarkan dalam hal ini oleh Siti Aisyah, Nabi ketika datang itu kakinya macam masih tak boleh nak berpijak, tak boleh untuk bertahan dengan kakinya sendiri, yakni macam diheret kaki Nabi SAW ketika datang ke rumah Siti Aisyah radhiyallahu anha warḍaha bersama dengan Abbas bin Abdul Muttalib dan juga Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Kata Siti Aisyah mengatakan, setelah sakitnya semakin kuat, maka Nabi berpesan, tuangkan kepada aku 7 girab. Girab ini kulit yang diisi air dan mulut kepada kulit itu, jadi kulit kambing dikeringkan, setelah bersih semua itu dijadikan untuk simpan air, karena kalau disimpan di sana lebih terasa sedap air itu. Nabi berpesan, tuangkan air yang ada dalam girab ini kepada aku, yakni daripada 7. Daripada 7 sini ada beberapa penafsiran. Ada pula mengatakan daripada 7 sumber air yang diambil, diletakkan di situ dan dituangkan kepada Nabi SAW. Dan dikatakan 7 itu kenapa? Untuk mengambil keberkatan kepada angka 7 yang selalu banyak diulang-ulang di dalam dalam ibadah. Kita kalau tawaf 7, kemudian sa'i pun juga 7, kemudian apa lagi yang ada 7?
Fatihah, okey, 7 ayat daripada syariah yang falhasil ada beberapa berpuasa kafarah kepada orang yang hajinya tamattu 7 hari di sana, 3 hari di negerinya. Falhasil angka 7 ini yang menjadi hukum kepada beberapa ajaran atau beberapa syariat diambil untuk menjadi jumlah bilangan kepada air yang dituangkan kepada Nabi SAW dengan angka 7, karena beberapa syariat yang disyariatkan adalah menggunakan angka 7. Kemudian baginda Rasulullah SAW, kata Siti Aisyah mengatakan, tuangkan air itu kepada saya daripada 7 girat, 7 bekas atau kulit yang berisi air. Mungkin dengan itu saya boleh bangkit. Yakni waktu itu Nabi tak larat sebab dalam keadaan sakit yang begitu dahsyat, sehingga dalam beberapa riwayat dikatakan bahwasanya seseorang datang menziarahi Rasulullah ketika sakit panas, maka disentuh kulit Nabi SAW nak tengok panasnya, yang letak tangannya tu tarik balik, terus tebut macam ni, yakni tangannya terasa panas luar biasa. Kalau yang sentuh panas, yang merasa itu bagaimana? Kata orang yang, ya Rasulullah, sangat panas tubuh badan kamu. Kata Nabi SAW, kita para anbiya ini kalau diduga oleh Allah dengan dugaan, dugaannya adalah 2 kali ganda berbandingkan kepada orang lain. Kalaupun sakit, sakitnya pun adalah lebih berat berbandingkan sesiapa sahaja yang diduga dengan sakit. Baginda Rasulullah SAW ketika dituangkan air, yakni Nabi dituangkan tujuannya apa? Untuk al-istishfa, yakni ingin mendapatkan kesembuhan, kurang-kurang segar. Badan ni kalau kena air dia akan menjadi segar. Maka Nabi ketika dituangkan tujuannya adalah untuk mendapatkan kesegaran. Apa tujuannya? Nak pergi kepada sahabat itu, nak duduk dengan mereka, nak menyampaikan lagi, nak berdakwah lagi, nak perlu, subhanallah, dalam keadaan sakitnya pun juga tidak menjadi penghalang kepada Nabi SAW untuk beliau masih lagi ingin menyampaikan amanah dari Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam beberapa riwayat dikatakan Nabi ketika sudah dituangkan air itu oleh Siti Aisyah dan juga beberapa orang yang membantu, Nabi bangkit. Ketika nak keluar, Nabi jatuh pengsan waktu itu. Kemudian diangkat lagi ditempatkan di tempat pembaringan Nabi SAW. Kemudian Nabi terjaga, orang sudah sholat ke? yakni kaum muslimin yang sedang menunggu. Kata Siti Aisyah, belum, lagi menunggu engkau wahai Rasulullah. Sahabat menunggu di masjid, menunggu keluarnya Nabi, sebab kebiasaan mereka di dalam salat adalah yang mengimamkan kepada mereka adalah Nabi Muhammad SAW. Maka ketika itu kata Nabi, bantu aku, yakni pergi ke balik itu mikhdab, itu macam baldi untuk dituangkan sekali lagi air untuk mendapatkan kesegaran. Maka dituangkan sekali lagi sampai sudah selesai. Nabi bangkit, jatuh sekali lagi pengsan berkali-kali sampai pada akhirnya baginda Rasulullah SAW yang melihat dirinya tidak mampu lagi untuk keluar, baru Nabi berpesan, beritahu kepada Abu Bakar untuk menjadi imam. Berpesan kepada Siti Aisyah, kata Siti Aisyah, ayahku ni orang lembut, dia punya hati, nanti tak boleh nak kawal. Diberitahukan kepada Abu Bakar untuk menjadi imam. Kata Sayyidina Abu Bakar mengatakan, Umar, engkau saja jadi imam. Kata Sayyidina Umar mengatakan, kamu lebih baik daripada aku untuk menjadi imam. Kata Abu Bakar, aku tak boleh nak kawal, nanti menjadi imam menangis, tak boleh nak baca pula dalam menjadi imam. Kata Sayyidina Umar, aku tak boleh nak jadi imam. Yang pada akhirnya Sayyidina Abu Bakar pun menjadi imam. Yang diambil daripada peristiwa ini, lantikan Rasulullah kepada Sayyidina Abu Bakar untuk menjadi imam dalam salat adalah sebagai isyarat ridhanya Rasulullah untuk beliau memimpin setelah wafatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Fasyahid dalam hal ini adalah beberapa perkara. Yang pertama, Nabi mempunyai bekas namanya mikhdab, kecil dan juga besar yang selalu yang digunakan mengikut keperluan. Dan yang kedua adalah kesungguhan baginda Rasulullah untuk menyampaikan dakwah tanpa mengenal keadaan. Dalam keadaan susah pun juga masih nak solat berjamaah juga, ya salam. Dalam keadaan nak masuk pergi solat tu didokong, bukan boleh jalan sendiri, didokong pun juga. Pada akhirnya baginda pun keluar daripada rumahnya ketika suruh Sayyidina Abu Bakar menjadi imam. Waktu itu solat isya,
Nabi nak keluar tak larang berkali-kali tadi pengsan, kemudian Nabi berpesan biar Abu Bakar menjadi imam. Ketika dalam Abu Bakar menjadi imam dan mulai dalam salat, maka baginda Rasulullah pun ketika sedar dalam keadaan badannya agak ringan untuk bangkit, Nabi pun memperbaharui daripada wudunya dan Nabi pun keluar. Ketika Nabi keluar daripada rumahnya, itu kalau daripada rumah Nabi, makam Nabi sekarang, pintu nak keluar itu para makmum yang menjadi makmum kepada Sayyidina Abu Bakar boleh nampak Nabi keluar, tapi Sayyidina Abu Bakar karena berada di posisi di hadapan di mihrab tidak boleh kelihatan Nabi keluar karena arahnya adalah daripada belakang imam situ. Maka ketika itu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq yang sedang menjadi imam dan tidak melihat Nabi keluar, didapati Nabi SAW keluar, yang nampak adalah makmum. Makmum pun tepuk tangan atau tepuk dia punya paha sampai masjid jadi bising. Ini disebabkan oleh kerana suara Sayyidina Abu Bakar pun risau, apa benda ke belakang ini orang pada tepuk semua. Yakni makmum ingin memberitahukan kepada Sayyidina Abu Bakar kalau Nabi sedang keluar untuk solat bersama dengan kaum muslimin. Tapi waktu itu mereka sudah masuk di dalam solat, tak boleh bercakap, tak boleh beritahu ya Abu Bakar Rasulullah keluar, sebab mereka sudah berada di dalam as-salah. Maka Nabi memasuk dalam saf sehingga berdiri di saf hadapan. Sayyidina Abu Bakar waktu itu menoleh ke belakang, tapi menoleh itu kepalanya sahaja. Dalam keadaan menoleh kepalanya, nampak di situ adalah Rasulullah, baru Sayyidina Abu Bakar berundur ke belakang. Masa berundur ke belakang ditahan oleh Nabi SAW supaya meneruskan untuk menjadi imam. Daripada sini kita dapat memahami orang kalau dalam salat tertoleh kepalanya ke kanan ataupun ke kiri adalah tidak membatalkan salatnya selagi dada tidak terlepas daripada al-qiblah. Kalau kepala sahaja maka tidak membatalkan kepada as-salah. Karena demikian Sayyidina Abu Bakar ketika menoleh ke belakang tapi badannya tidak beralih daripada menghadap kepada al-qiblah, maka di sini tidak membatalkan as-salah. Baginda Rasulullah ketika memberikan isyarat kepada Sayyidina Abu Bakar untuk tidak berundur ke belakang, maka Nabi pun salat dalam keadaan duduk sebab tak mampu untuk berdiri. Nabi salat dalam keadaan duduk berjamaah, bermakmumkan dengan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Sayyidina Abu Bakar ketika ditahan terus untuk menyambung salatnya menjadi imam. Kemudian Nabi SAW pun mulai takbiratul ihram bersama dengan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Tapi setelah Nabi takbiratul ihram, Sayyidina Abu Bakar pun tetap berundur ke belakang, yakni berundur di belakang Nabi SAW. Nabi salat duduk, Sayyidina Abu Bakar yang awalnya berdiri di hadapan Nabi tetap berundur ke belakang di belakang posisi Nabi duduk, sehingga Sayyidina Abu Bakar bermakmumkan kepada Rasulullah. Subhanallah, pindahnya dalam salat, pindahnya di dalam as-salah. Ta'zimnya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam sehingga berundur ke belakang, sehingga kaum muslimin tak nampak Nabi salat. Nampak siapa? Nampak Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar bermakmumkan kepada siapa? Kepada Rasulullah. Jadi semua sahabat waktu itu bermakmumkan kepada Rasulullah dengan melihat gerakan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq yang di awalnya menjadi imam kemudian berubah menjadi makmum. Sayyidina Abu Bakar bermakmumkan kepada Rasulullah, muslimin bermakmumkan kepada melihat kepada gerakan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu warda. Sampai selesai daripada salat, kata baginda Rasulullah, "Ya Abu Bakar, kenapa kamu masih berundur ke belakang? Aku dah halang engkau untuk berundur dan aku perintahkan untuk meneruskan menjadi imam." Kata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq mengatakan, "Ya Rasulullah, tak sepatutnya anak kepada Abu Quhafah, yakni dirinya sendiri akan mendahului Rasulullah untuk menjadi imam. Aku orang tak boleh nak jadi imam, kau Rasulullah." Maka dia pun berundur juga ke belakang. Maka dalam hal ini adalah muntahal adab, yakni punca daripada adab yang tinggi kepada as-sahabah terhadap Nabi SAW. Dalam hal ini Nabi perintah, jangan kau mundur. Sayyidina Abu Bakar mundur tak mundur? Mundur juga. Tak dengar cakap Nabi ke? Bukan dinilai tak dengar cakap Nabi, justru itu lebih daripada ketaatan yang lebih lagi yang dilakukan oleh Sayyidina Abu Bakar karena melihat daripada kedudukan Rasulullah di hati Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda, yakni adab kepada baginda Rasulullah.
Falhasil adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempunyai satu beban untuk menyampaikan ini tanpa pamrih, yakni maknanya tak mengenal keadaan, dalam keadaan apapun juga beliau tetap berusaha untuk menyampaikan risalah yang diamanahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selepas Isya itu as-sahabah melihat yakni sedikit gembira dengan hadirnya Rasulullah pada salat Isya waktu itu. Kemudian waktu salat subuh pun Nabi berada dalam keadaan sakit lagi. Kemudian suruh kepada Sayyidina Abu Bakar untuk menjadi imam. Maka pada salat subuh ketika baginda Rasulullah memerintahkan kepada Sayyidina Abu Bakar untuk menjadi imam, dan Sayyidina Abu Bakar pun menjadi imam. Waktu itu Nabi kemudian bangkit. Bangkit yang kedua waktu salat subuh, tapi Nabi tak salat bersama dengan kaum muslimin. Waktu keluar daripada rumahnya, kemudian buka tirai rumah Nabi SAW. Di situ Nabi nampak as-sahabah sudah salat bersama-sama. Yang semalam masih sedikit ada tolak menolak. Abu Bakar tolak kepada Umar, Umar tolak kepada Sayyidina Abu Bakar. Keesokan harinya setelah dapat perintah oleh Nabi untuk salat, dah tak ada tolak menolak lagi dah. Terus maju Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Ketika itu Nabi membuka tirainya dan nampak kepada kaum muslimin, salat menjadi makmum kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Di situ Nabi nampak ceria, nampak macam happy Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata perawi mengatakan fatabassama, yakni orang yang salat itu di kaum muslimin nampak tirai rumah Nabi terbuka, mereka semuanya pada menatap kepada rumah Nabi SAW, yakni makmum di belakang semuanya nampak kepada baginda Rasulullah yang membuka tirainya selebar-lebarnya. Dan kata perawi mengatakan, aku nampak beliau tersenyum, kemudian tutup tirai itu balik. Waktu itu solat subuh ya, waktu itu solat subuh tutup tirai balik. Daripada itu sudah kaum muslimin selesai daripada solat, mereka balik sangat happy. Sebab apa? Ini Rasul dah bangun sendiri. Semalam nak salat Isya didokong masih, tapi hari ini subuh dah bangun sendiri. Akhir Rasulullah ini sudah berkhair, sudah sehat dan akan kembali pulih. Maka ketika dapat berita di waktu duha baginda Rasulullah dikhabarkan meninggal dunia, baru di situ kaum muslimin dalam keadaan kacau, yakni tak boleh nak kawal. Pagi tadi nampak senyum, pagi tadi bangun sendiri, duha sudah tidak ada, sehingga banyak keadaan yang tidak dapat dikawal. Sayyidina Umar bin Khattab mengatakan, siapa yang mengatakan Muhammad meninggal, aku penggal kepalanya. Sayyidina Umar bin Khattab yang mampu mengawal keadaan dan perasaan kaum muslimin waktu itu adalah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Sayyidina Abu Bakar Siddiq yang menenangkan keadaan dengan khutbahnya yang cukup masyhur, yang diriwayatkan dalam berbagai macam hadis, yang menenangkan keadaan kaum muslimin, yang keadaan waktu itu adalah dalam keadaan kacau. Kata Sayyidina Abu Bakar mengatakan, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Siapa orang yang sembah Muhammad, Muhammad sudah meninggal dunia. Tapi yang menyembah kepada Tuhannya Muhammad, Tuhan Muhammad adalah maha hidup dan tidak mati. Maka membaca firman Allah Subhanahu wa taala, Muhammad afa immata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa may yanqalib ala aqibaihi fala yadurullaha syai'a. Muhammad itu adalah seorang yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala, dan apabila Rasulullah itu mati atau dibunuh, adakah kamu akan berpaling daripada ajarannya? Yang dalam firman Allah Subhanahu wa taala, fa immata aw qutila, adakah bila mana Muhammad itu meninggal atau dibunuh kamu berpaling? Kata Sayyidina Umar bin Khattab, waktu itu Sayyidina Umar sedang dalam keadaan macam histeria, yakni dalam keadaan tak boleh nak kawal. Kaum muslimin takut nak bercakap. Sayyidina Umar sudah mengancam untuk dipenggal kepalanya kepada orang mengatakan Nabi Muhammad meninggal dunia. Bising di masjid waktu itu. Kata Sayyidina Abu Bakar mengatakan, ya Umar diam, ya Umar diam. Tak mau diam juga. Dalam keadaan Sayyidina Umar tak mau diam, Sayyidina Abu Bakar tak pedulikan Sayyidina Umar, terus naik ke mimbar dan menyampaikan khutbahnya. Baru ketika dibacakan ayat itu oleh Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar terdiam. Katanya, seakan-akan aku baru dengar ayat itu baru kali ini, yang memberitahukan afa immata, kalau Nabi meninggal ataupun dibunuh, adakah kamu akan berpaling? Padahal ayat itu selalu dibaca oleh Sayyidina Umar bin Khattab, tapi dalam keadaan
tidak dapat mengawal kepada emosinya, hilang apa yang menjadi pengetahuan sebelum ini kepada Sayyidina Umar Ibnul Khattab radhiyallahu anhu arda.